Ers dyddiau'r pandemig yn benna, dyma blatfform sydd wedi dal dychymyg y byd. Ac yr oriau o sgrolio, mae yna boeni am y safle. Yn bennaf gan mae cwmni o China, ByteDance, sy'n bia'r app. A beth yn union maen nhw'n wneud gyda'r gwybodaeth helaeth y maen nhw'n ei casglu am bobl sy'n defnyddio'r safle. Ac yn America, bod na anghytuno, wel mae'n bosib y all TikTok gael ei wahardd. Mae'r alywydd Joe Biden yn awyddus i wneud hynny i ddiogelu data y 170 o filiynau Americanwyr sy'n defnyddio'r app. Ond dyw America ddim ar ei phen ei hun. Fis diwethaf benderfynodd Llywodraeth India wahardd y platfform. Ac nad oes cynlluniau i'w wahardd fan hyn ym Mhryden, sut mae rhai TikTokwyr yn teimlo? Ar gyfer un TikTok, fi'n chargio 1,250 o bunna. Ti'n ennill dyfara menyn drwy'r fideos yma ar TikTok, petai yn diflannu, faint effeth yn cael na ti? Wel, yn gyntaf byddwn ni colli cyflog, colli swydd, colli llwyth o cyfleoedd fi'n credu. Falle eich bod chi'n ei ddefnyddio'n gyson i fwynhau neu ddysgu am y newyddion, ond falle dyw e ddim yn beth da i dreulio oriau ar yr app. Ac wrth gwrs, mae angen bod yn ofalus gyda beth ni'n gwylio. Beth yw profiad plant ysgol Bro Morgannwg yn y Bari felly? Sawl awr yn y nos i ti'n treulio ar TikTok, Max? Fel diwrnod ysgol, falle fel 2 neu fel 3 awr. Fel os mae fod fel BBC neu rhywbeth, ti'n gallu credu e. Ond os mae jyst yn random account, ti'n really gallu credu e. Fel rumours sy'n mynd rownd a pethau ffug fel pwy sydd wedi mynd yn missing a ble nhw yn a pethau fel hynna. Dweud mae TikTok iddyn nhw wario 10 biliwn mewn systemau diogelwch. Ond i'r miliynau sydd ar yr app, y cwestiwn yw, a yw'r cloc felly yn tician i TikTok?